Nongni bagui kaisa breaking news khobor ang tini tubui phaikya o breaking news khobor wngkha Tamil Nadu ni 2025 tai 26 ni budget ni sai swkang India currency ni rupee ni symbol no bad rwui kwtal khai Tamil bhasha bai swijak kwtal symbol no achuk rwkha Tamil Nadu sarkar ba Tamil Nadu ni CM MK Stalin sarkar borok 2025 ni Bidhan Sabha budget o kwtal logo swnamka agini je logo o je rupee ni symbol tongmano a rupee ni symbol no replace khaiui kwtal Tamil bhasha ni swijak kaisa logo kwtal karika o 2025-26 ni budget ni swkang o news jefru social media o ba news kasai phaio pura bharata omoni tui no khobor goromui thangka tai jotono swngka kaisa rajya sarkar bahai currency ni symbol no change khaimai hinui borok rok swngmung tisaka hingka kai Tamil Nadu sarkar ki rangni o rupee symbol no da change khlai hingka kai omo wngkha borok change khaima wngkha bongni Bidhan Sabha budget o rupee ni symbol rwui logo tongmani a rupee ni symbol logo no borok change khaiui kwtal khai Tamil bhasha bai swijak kwtal symbol no logo swnamka o 2025-26 ni budget ni swkang hingka kai sana thangkhai tabuk Tamil Nadu no puila rajya je rupee ni symbol no change khaiui kwtal bongni bhasha bai swnamnai tai Tamil Nadu ni DMK neta rok sai khwnarwka bongni Tamil bhasha no kuchuk beramo twlangna bagui tai bong Tamil no borok tebo pradhanyo rwnani bagui se borok o yapiri sewo hinui borok saui khwnarwka. Tamoni hingkhai NEP 2020 ni Shikha Niti o 3 language formula ni o sajak tongmani je tabuk joto rajao no 3ta bhasha no ma swrwngna hinui English tai Hindi tai aroni kaisa local language hinui amoni tui no chajakya wngui Tamil Nadu sarkar borokni sakao Hindi language no swrwngnani hinui poja rwui rwjago hinui borok kwtal khai bongni language no kuchugo twlangna bagui tebo pradhanyo rwnani bagui se o yapiri sewo hinui borok khai saui khwnarwka hingka kai sana din thangka kai nasik nasidi kaisa rajya sarkar se kaisa national ni kaisa currency ni symbol no bongni budget o change khalai rwkha hingka kai chwng hingka kai chini Tripura o chini language ni kaisa script Roman script sanai masa bwswkai dabi khlaiui chiri khokchani khogui Roman script bai kokborok no swnai hinui dabi khlaiui kokborok no Roman script bai no wngnai hinui saklai rwjakmani yagulo phano tabuk phano chini kokborok no Roman script bai khai swi rwjagyakhu hingka kai nasik nasidi bongni ayango hingkhai Tamil Nadu o hingkhai borok bongni language no change khai swlaiui se naisibu hingka kai norok ani video no chajakhai ani channel no chajakhai norok ani channel no like subscribe khaina tapokdi tebo kwtal kwtal video rok manani bagui.